Le côté alimentaire, par exemple, la consommation تاع le blé في فرنسا ولا ضعيفه، يعني dans l'assiette, dans la consommation, l'assiette de consommation, la part نتاع القمح والفرينه ضعيفه. Tu as tous les autres, les fruits, les légumes, les viandes, etc., etc., etc. بصح عندنا حنا, c'est-à-dire les pays du tiers-monde, la part نتاع la farine وال blé, pratiquement c'est la moitié de l'assiette. طبسي لوبيا ياكل معاه باكيطه. Oui. صحيت. Donc هما هنا, quand il y a des crises كيما le blé, etc., ils prévoient une sécheresse, c'est un problème d'approvisionnement, etc. Bien sûr, les pays, mais ils vont juguler ça. بصح les pays هادو رايحين يحافظوا عليهم par rapport à leur consommation هما. Parce que عندهم les autres denrées alimentaires. Ils peuvent activer, اذا كان ال blé saisonnier, ils peuvent activer l'élevage نتاع la viande blanche تاع كذا كذا كذا، يقدروا حتى يدير لك الداند ومن الداند يخرج لك الفارينه. On est bien d'accord? ايه. يدير لك واش تحب، des galettes avec à base de viande, à base de je sais pas quoi، تعيش تاكل. حنا ال problème ما عندناش، ما تقدرش كيما المقارون والخبز والكسرة كيما نقولوا حنايا، mais tu peux pas t'en passer. Y a rien d'autre, yes. تنحيهم ما تلقى والو، tu trouves rien. On importe tout, on importe tout. اللوبيا نجيبوها، العدس نجيبوه. تجيب كل، لا تجيب كل، انت كتجيب كلش، حنا نجيبو كلش، mais il faut savoir، شوفوا دوك تفهموها مليح. عندنا نظام استعماري، المستعمر هذا لازم ولد البلاد ما يحلش عينيه وما يفيقش. كون ندير له انا فلاحة متطوره، donc راحين يكونوا تقنيين وشباب جزائريين يخدموا في الفلاحة وعندهم خلصه. كون ندير له صناعة agroalimentaire، فراميج والمشاكل هذه و et cetera ونطورها، donc يوليو les Algériens عندهم الخدمه. مادام عندهم الخدمة عندهم خلصه، مادام كاين انتاج، القدرة الشرائية تاع الجزائري تطلع. كي تطلع القدرة الشرائية تاعو تتحسن الاوضاع المعيشية تاعو. On est bien d'accord? Eh ben, dans ces cas-là, il va réclamer des droits. يولي يقرا الكتابات، ماشي يشعل كارو ويدير قهوة ويخمم من يسلف 10,000 يكمل بها السمانه. يولي يقرا الكتابات، يولي يقرا les articles، يولي يحب يفهم. قالوا الكرش كي تشبع تقول الراس غني. صحيح، كي ما تشبعش الكرش، شوف، عندها ordre واحد، القى الماكله, c'est tout. الجيعان يا جماعة il sert à rien، ما يقدر يخمم في والو، ما طلبوا منه والو. قولوا له attaquer attaquer، دير حرب يدير حرب، هز السكين وقتل يقتل، mais ما طلبوش منه يبني حاجه. جيعان، il a faim, il a faim. Et le problème دوكا ثاني، le problème, si on résume tout, c'est que الشعب مازالو لما نهضروا على الجهل تاعو، mais مازالو يحشوها له au point وين يتبع السلفي هذاك اللي يحب زيطوط، ومن بعد يروح يشوف ال live تاع هشام عبود ويبينوا لكم بلي زيطوط ماشي متفاهم مع هشام عبود. ومن بعد الشعب كامل يولي يتعاطف مع بن حليمة، يقول لك فيه يرجعوه لاسبانيا. ومن بعد هشام عبود يقول ما يرجعوش لاسبانيا. ومن بعد البارح قال لك منظمة حقوق الانسان تاع فرنسا elle est du côté، راهي مع بن راح حقق مكسب، ولكن بن حليمة sûr يرجعوه لاسبانيا. Donc عاود دار في كلامه. يا ولدي اسمع. هذاك الشعب وين c'est malheureux، والله c'est malheureux. Ça fait mal تشوف ولاد بلاد كذا يتبعوا الناس يحشوها لهم بين نهار وليلة. اليوم كذبه، غدوه ي justifier الكذبة تاعو بحاجة واحدة اخرى ولا يمديك حاجة contraire، ومازالك تتبع فيه وتسمع له، alors que الناس اللي تهضر لكم la vérité, même نقولها لك بالتطياح بالسمي، احكمها وديها، والو ما يدوهاش. C'est ça le problème. الله غالب. C'est ça le problème. الله غالب. عبود هشام مع عبدو سمار في امل تي في كانوا يسوتنيو في cinquième mandat، يسوتنيو في cinquième mandat. دار une chaîne pour soutenir le cinquième mandat بوتفليقه. Oui, الشعب ما على بالوش، باك ماهوش كاع يقرا، parce que ولاتي بالخبز والحليب, c'est normal. نهار تتكمش l'estomac تاعو ما يفهموش واش كنا نقول، هذا ما كان. خلاص، OK, merci. Donc merci bien، يعطيكم الصحة. قول باك البوعلام la sagesse بزاف كي نسمع لك، la sagesse يا خويا. ميرسي، او يسمع فيك صح. Salut. Bon, عندنا des appels اليوم تاع des auditeurs. C'est un problème sur les agriculteurs en Europe, Lies, parce que les gens doivent savoir aussi que les produits vont de plus en plus diminuer pour la simple raison, الشعب يكون على باله ان في اوروبا بكري يكون جدو ومن بعد باباه وبعد ولادو. Donc c'est fini, les jeunes ne veulent plus reprendre les fermes parce que ça ne rapporte plus rien et parce qu'ils doivent travailler 7 jours sur 7. Vendredi, samedi, dimanche, Noël, Nouvel An, ما عندهمش فيستا. Donc on ne peut pas attendre d'être prête, etc. Donc il va y avoir un problème dans le domaine de l'agriculture. Ben, de toute façon, on l'a annoncé il y a quelques mois, tu l'as annoncé, Lies, avec les céréales qui allaient augmenter et compagnie. On l'a annoncé tout ça, قلنا لهم عليه. Bon. نعم. قلنا لهم عليه احمد, effectivement. Oui, on est arrivé à ce qu'on disait, mais je te dis encore une fois, je crains beaucoup que beaucoup de gens ont une mémoire de poisson rouge. C'est uniquement ça, mais tout va augmenter. Tout va augmenter, et en plus de ça, en plus de l'augmentation des produits de première nécessité dont l'Algérien a besoin, comme tu dis, pour se nourrir, ben, tu as la chute du dinar. C'est une double, c'est-à-dire le produit augmente, plus la chute de la monnaie locale qui baisse régulièrement et qui va arriver à un niveau, je suppose, elle va frôler le change parallèle à un moment donné. Donc tout ça, il faut le prendre en compte. Et tout ça, encore une fois, c'est le peuple qui va le payer. Comme quand on parlait de pauvreté, Elias, tu te rappelles, j'avais dit il y a quelques mois, j'ai dit, اسمعوا, nous avons des échos d'Alger qu'il y a des gens, des gens moyens, c'est-à-dire des gens et même des cadres, devant un distributeur de billets à rue, je crois, Amirouche, je ne sais pas quoi, on voyait des gens bien habillés, bien sapés et compagnie, tendre la main pour payer leur loyer. Faites attention, on dit toujours que ça n'arrive qu'aux autres. Ben, ces gens, quand même, de plus en plus maintenant, malheureusement, ben, ce qu'on dit, c'est avéré vrai, puisqu'il y a de plus en plus de gens qui n'arrivent pas à terminer les fins de mois. Exactement. Beaucoup de gens ne savent pas boucler les fins de mois. Ils ne savent pas. C'est fini avec l'aisance, avec où je vais au restaurant, ندير هكذاك ونشري القفة, c'est-à-dire sans demander quel est le prix ni quoi que ce soit. C'est fini avec العباد هذاك. Aujourd'hui, on va malheureusement, l'an 2000 de 2022, Lies, c'est pas une année qui va être bénéfique pour le peuple algérien. Il faut pas qu'on leur raconte des blagues. Évidemment, ce qui doit arriver, puisqu'on arrive au bout du cycle où vous allez payer la baguette plus cher, on vous l'a dit, où toutes les denrées vont augmenter en dehors de vos salaires qui ne bougeront pas. Et vos salaires qui valaient 2 millions, ben, ils ne vaudront plus qu'1 million parce que la monnaie va perdre 50%. Donc, كيفاه ديروا نتوما؟ C'est ça la question qu'il faut se poser.